Bujur, mejuah-juah man banta kerina senina Moria i ja pa pe kam ringan. Gundari enggo banci sibenaken PA Moriata man bandu si jadi nyonya rumah i bas berngi enda enggo banci ibenakenndu. Guna menaken PA Morianta i bas wari si sendah, mari lebe sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 194, endeken kari ayat 1 bage pe si peduaken. Mari ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, i bas jam karaben enda Tuhan, reh kami ku adep-adepenNdu lako ngataken bujur, sebab igejapken kami uga lias ras keleng ateNdu si tetap nemani perdalinen kegeluhen kami. Khususna pe i bas wari enda Tuhan, mulai kami medak erpagi-pagi nari, enggo melala kegiaten si nidalanken kami. Enda pe igejapken kami kerina uga Tuhan si tetap menyertai kegeluhen kami. Janah pe i bas wari enda Bapa, banci ka kami pulung i bas rumahNdu si badia enda, ja ate kami guna ngorati kataNdu i bas PA Moria kami wari si sendah. Tuhan, hadir Kam ku tengah-tengah kami, Bapa, kuasai pusuh peraten kami, makana arah kata si ibegiken kami i bas wari enda, Tuhan, banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami, banci pe iaplikasiken kami i bas jabu kami sekalak-sekalak. Alu bage, Tuhan, tambah-tambah tetap keriahen i tengah-tengah jabu kami kerina, malem ate kami, terpuji pe gelarNdu. Bapa si ni Surga, benaken kami dage kebaktin kami enda, mulai pemena nari seh kari ku pendungina, tetap Tuhan si hadir ku tengah-tengah kami. Ampuni kerina salah lepak kami, Tuhan, maka tetap kami metunggung ngaloken pasu-pasu i bas Kam nari. Endam toto sembah kami, Bapa, reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Si man oratenta i bas wari si sendah, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 10 ayat 1 seh 8. Perbahanen Rasul-Rasul 10 ayat 1 seh 8, bagenda katana. Petrus ras Kornelius. I Kaisarea lit sekalak dilaki gelarna Kornelius. Ia sekalak komandan i bas pasukan tentera Romawi si igelari pasukan Itali. Ia kalak si tutus i bas agama, Ia ras isi jabuna nembah man Dibata. Isampatina kalak Jahudi si musil, janah la erngadi-ngadi ertoto ia Dibata. Sekali jadi kira-kira jam 3 karaben, ialokenna sada pengenehenen. I bas pengenehenna idahna alu tangkas sekalak malekat Dibata bengket ku bas rumahna. Nina malekat e man bana, "O Kornelius!" Itatap Kornelius malekat e alu dem kebiaren, janah nina, "Kai, Tuan?" Erjabap malekat ndai, "Pertotonndu enggo ibegiken Dibata. Enggo idahna kai si enggo ibahanndu nandangi kalak si musil, janah enggo ingetna pe kam. Genduari, suruhlah piga-piga kalak ku Jope guna ngelegi Simon si igelari pe Petrus. Ia kesilang i rumah sekalak tukang kulit, gelarna pe Simon. Rumahna e i tepi lawit." Kenca lawes malekat e, idilo Kornelius dua kalak juak-juakna ras sekalak perajurit si tutus ku Tuhan e, e me sekalak ajudanna. Iturikenna man kalak e kai si enggo jadi, jenari isuruhna ia lawes ku Jope. Seh i jenda pengogenta. Senina-senina Moria, temanta i bas wari si sendah emkap ngergaken Mamre selaku imam i bas jabu. Tujunna emkapken gelah Moria si pemena meteh maka Kornelius ngelakoken dahin selaku imam, si peduaken ngasup njemba perbulangen jadi imam jabu. Jadi, i bas wari enda, senina-senina Moria, i bas tanggal 26 Agustus, genap ulang tahun Mamreta si pedua pelimaken. E makana, kami mengucapken man bandu kerina Mamre kami, amin i japa pe kam ringan, selamat ulang tahun Mamre si pedua pelimaken. Tetap kam kerina sehat-sehat, panjang umur, janah banci jadi panuten kami ras kerina anak-anak i tengah-tengah jabu. Jadi, i bas wari si sendah ndai, siidah maka tokoh panutenta i bas wari si sendah emkapken sekalak perbapan si tergelar Kornelius. Siidah ndai i jenda uga Kornelius, ia sekalak komandan i bas tentera Romawi. Jadi adina siidah i bas pendahinna selaku komandan ka ia, tentu ia seh kal sibukna i bas pendahinna. Tapi kepeken i bas kesibuken Kornelius selaku komandan i bas pendahinna, la e menjadi penghalang guna ia tetap banci tutus ras erkemalangen man Tuhan. Adi siidah ndai i bas pengogenta, maka Kornelius enda ia labo sekalak kalak Jahudi. Nah, jadi, e pe ituduhkenna bahwa ia sekalak si tutus man Tuhan, la erngadi-ngadi ertoto man Tuhan nina. Jadi kepeken adi jenda siidah, mungkin kadang-kadang lit pengertin i bas kita Moria, makana ertoto ningen enda harus ntah ngunci kamar, sisada kita bas ertoto, atau di waktu tengah malam, atau di waktu sepi, bage maka kadang-kadang sieteh ertoto. Tapi kepeken i jenda adina siidah ndai uga pendahin Kornelius, janah ituduhkenna ka pe maka ia langa erngadi-ngadi ertoto. Makana kepeken adina ertoto enda, la inen i ja ingan, la inen i ja waktuna. Kapan saja, di mana saja kita banci ertoto man Tuhan i bas pusuhta. Jadi, arah tutusna ia man Tuhan, iaplikasikenna pe i bas geluhna, maka ia nina sekalak si nggit nampati kalak si musil, nandai sekelewetna. Tentu enda me ajaren si ngena ate Tuhan. Janah pe i bas ndai pengenehenna maka reh sekalak malekat ngerana man bana, "O Kornelius, suruh si ngelegi Simon Petrus," nina pe, enda pe alu tutus ate Kornelius isuruhna juak-juakna ngelegi Petrus. Janah Petrus pe adina sidah ndai i bas pengogenta, maka ia pe enggo iberiken Tuhan ka sada pengenehenen, makana man kerina jelma, la hanya kalak Jahudi, harus Petrus enda banci ngajari Kata Dibata. Adi sioge ndai i bas pustakata, maka ibereken Tuhan sada pengenehenen man bana, guna ia banci engkelengi jelma ise saja pe. Jadi, kai enda ertina man banta kerina senina Moria, emkapken i bas kita Moria mungkin megati kadang-kadang arah kesibuken mamrenta, ntah pe usur si iahken mungkin mamrenta ku gereja, ku PA mungkin melala alasen mamrenta, ntah enggo latih erdahin, ntah erkiteken kesibuken, enda kari banci sikataken man mamrenta, uga kin tokoh Kornelius enda, maka pendahin bukanlah menjadi suatu halangen guna banci tetap ersembah man Tuhan. Jadi, kuakap kita pe kerina Moria, adina sidah bagi Kornelius enda ndai, sekalak mamre i tengah-tengah jabunta, enggo banci sibayangken tentu malem kel ateta. Sebab ia menjadi panuten spiritualitas i tengah-tengah jabu. Ia kalak si tutus, si rajin ertoto, si nggit nampati kalak si deban, banci sibayangken adi man kalak si deban pe keleng atena, tentu man kita Moria ras anak-anak pe i tengah jabu, enggo pasti keleng kal atena. Tentu enda me si harapken bas mamrenta nari. Jadi kita aminna pe lenga kerina mamrenta bagi Kornelius enda ndai, ula kita erleja-leja ngiahken mamrenta. Tetaplah siahken mamrenta, sidukung ia i bas doanta. Adi gelgel mungkin, lawes kita ku PJJ, lawes kita ku gereja, lawes kita PA, ban enggo usurna siahken la ia nggit, megati momon, lanai siahken. Lawes saja kita kisada. Tapi tahun enda kepeken, walau pe melala negatifna erkiteken COVID-19, lit ka nge enda positifna. Kai positifna? Emkapken banci kita radu ras beribadah i tengah-tengah jabu ras perbulangenta. Tentu adina i tengah-tengah jabu banci kita beribadah, kuakap enda, adi siahken lah mamrenta, pasti kuakap ia nggit. Jadi, makana mamrenta pe lebih semangat ia, kita pe Moria kerina situduhken ka arah perbahanenta, arah pengerananta, arah pola pikirta lah. Makana kita si rajin ku gereja, Moria si jadi tiang doa i bas keluarga, idahna ka uga kita pengerananta, idahna ka uga kita rajin ertoto, mehuli ngerana, mehamat ngerana perbulangen bage pe man anak-anak, tentu mamrenta pe lebih semangat ka ia ngikutken kita. Jadi, enda akap kami sitik man banta kerina Moria, ula kita erleja-leja ngiahken mamrenta, sebab mamrenta e harus tetap sirgaken, sebab ia kapken kepala keluarga i tengah-tengah jabunta kerina. Enda me sitik i bas kami nari, janah man banta kerina Moria, dung kita er-PA enda, mislah sisalami mamrenta, siucapken kerina selamat ulang tahun man mamrenta. Adina lit kin kadonta ntah kitik-kitik lah gia sibereken man mamrenta, tentu enda pe nambahi keriahen ukur man mamrenta kerina, sehat-sehat ia kerina, panjang umur, malem ateta, terpuji Tuhan. Bujur. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 291, siendeken ayat 1 bage pe si peteluken. Bujur man bandu tu nyonya rumah, gundari enggo seh man banta nuriken penggejapen, alu temata i bas berngi enda emkap ngergaken Mamre selaku imam i bas jabu. Man bandu teman kami Moria enggo banci iturikenndu penggejapenndu. Ya. Senina-senina Moria, aku pe ateku kuturiken sitik penggejapenku kerna renungenta i bas berngi enda. Si man ogen ndai enggo iogeken nyonya rumah, Perbahanen Rasul-Rasul 10 ayat 1 seh 8, tema ngergaken Mamre selaku imam i bas jabu, tujunna, gelah Moria meteh maka Kornelius ngelakoken dahin selaku imam, tujun si peduaken, ngasup jemba perbulangen jadi imam i tengah jabu. I bas perdalanen kegeluhen, tentuna berbeda-beda nge perayakenta. Saja ngenca secara pribadi si idah kami, umumna, mbuen nge perayaken i bas jabu guna mabai kegeluhenna reh ulina. Saja ngenca i bas ngayaki si bagenda rupana, tentuna melala nge ban ulih ulu pencarin, maka banci dat ulih, janah pe ulihna banci ipakeken guna ncukupi keperlun keluarga, ras pe mabai keluarga lebih bahagia sada ras si debanna. Tapi si e ngenca la cukup. Tentuna seisi jabu arus ka nge enda erkemalangen man Tuhan. I bas berngi enda, i bas ogenta nuriken uga sekalak komendan si igelari Kornelius, maka ia me sekalak si tutus eragama bagi si kataken nyonya rumah ndai, tutus eragama, nggit nampati kalak musil, walau pe ia selaku komendan melala dahin-dahin si harus ilakokenna, tapi ia tetap berhubungen ras Tuhan. Janah si e pe, kai si iperentahken Tuhan, ilakokenna kerina. Terlebih, ia jadi bapa ras pe jadi imam i tengah jabu, mabai keluargana guna ersembah man Tuhan saja. I bas tanggal 26 nina nyonya rumah ndai Agustus enda, enda me HUT Mamre si pe-26 tahunken. Jadi, man banta senina Moria, lit Mamreta rumah sampingta sangana, kataken saja langsung, "Selamat ulang tahun Mamre, Pak," ninta. Aku waktu hari Minggu, khotbah pendeta Minggu Mamre, kusungkun ras rumah. Padahal aku enggo kueteh ulang tahun ke-25 tahun, reh ningku bagenda, "Pak, ulang tahun Mamre kap me," ningku. "Ih, bage idahna pendeta," nina. "Ih, kepiga, Pak?" ningku, me. "Jadi enggo metua kami kerina, masih la enggo melala," nina. "Elang, salah kami, Pak. Ke-25 tahun denga, anak perana denga." Saja ngenca, walau pe nguda denga, Mamre harus nge jadi bapa si bijak ras bapa si engkelengi i tengah jabu ningku. Tau e, sibegiken saja lebe pendeta ndai, ah, kam cangkumindu isuna. Perban biar aku. Gua pe lo tehne te kulangki. E maka na maksudku i jenda ngatakenca, makana harus selaku Moria, harus kita usur jemba Mamreta, sitandai Mamreta. Mamreta pe tentuna berbeda-beda bas rumahta masing-masing, me bage. Lit Mamre si ngiah-ngiahi seisi jabuna guna erkemalangen man Tuhan, guna ersembah man Tuhan. Lit kang Mamre, ia ka si meniah-iahen bage. Jadi, gundari posisita Mamreta si apai bage. Banci ko ka sijawab bas pusuhta masing-masing, janah banci silakoken aksita bage. Adi aku Mamre, kulaku mela ngataken camin pe naras, ia harus kuiah-iahi. Engkai? Aku ka kin mabaisa ia ku KBKP enda bage. Jadi, situhuna, adi enggo ndekah kita dua jadi sada, situhuna enggo banci dewasa i bas e, banci ngelakoken kai kin harusna tanggung jawabta i bas jabu masing-masing. Adi nande ngekep jabu, bapa jadi imam i tengah jabu, harusna e enggo me silakoken saja ngenca ipersingeti man banta enda, makana banci min Komandan Kornelius enda jadi usihen bage. E pe harus ka nge kita si ndukungsa Mamreta, maka kukataken ndai man banta, maka Mamreta pe berbeda-beda, Mamre rumahku, Mamre rumahndu, tentu berbeda-beda kerina. Jadi, adi enggo kita ras usur enggo sieteh uga aturna menyemangati ia bage. Jadi, i bas 25 tahun HUT Mamre enda, harapen Mamre, khususna lembaga Mamre GBKP, makana Mamre enda harus dihidupken bage, persadan perbapan bage. Jadi, adena seidah kami ya, bas Kolose lah ningku. Banci kari sada ngenca Mamre bage. Ras pulung PA Mamre sada kalak bage. Megogo kang min ate. Aku kuyahken Mamreku bage, ras ka min kami kundul je, jaku Moria ka bage. La kap meriah sisada nina, ntah gua nge kari ban penjelasen e kari kusungkun khusus man pendeta. Soalna aku usur memang kusuruh Mamre lah kampak ningku, ah, sisada je megikenca nina tempa-tempa la meriah bage tempa, saja la kuangka, lang ade lit kang Mamre sisada pe ia enggo kin kapna jamna kebaktin, ya, kebaktin kang ia bage. Jadi, i bas sada enda, kuakap kita pe Moria kerina harus tetap sidukung Mamreta, gelah tetap ndalanken si mehuli, amin pe mbue tantangen i bas kegeluhen, itehna min kai tanggung jawabna, janah adi langa sakap pas itehna si bagede, sisingetken usur man bana, sitotoken, makana banci ia jadi imam si mabai seisi jabu guna erkemalangen man Tuhan. Iarapken pe man Mamre kerina, makana banci min ia sue ras gelarna, perban Mamre lit mottona, Mamre mediate, Mamre erpemere, bage. Jadi, enda harus idukung ia maka banci seh bas tujun kai kin si tuhuna ertina Mamre enda bage. Jadi, Mamre e, Mamre erdiate, erpemere bage. Jadi, adi enggo banci erdiate, banci erpemere, kuakap enggo lengkap bage. Jadi, senina Moria, tetap kita menyemangati Mamreta i bas jabu-jabunta, makana banci jadi imam si bijak, banci jadi imam si ndalanken si ngena ate Tuhan, jadi imam man banta sada jabu. Akap kami e saja ngenca, bujur. Oke. Bujur man bandu senina kami, enggo banci turikenndu penggejapenndu. Kepelenga ilayasi pendetanta, mari sibuka Kitab Ende-endenta nomor 338, endeken kari ayat 1 ras 2. Kusembah ulu tua, ajar aku megelar, la nurihi pujin kami, lalap la ngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku. Teguh bangku la terundu, kuasa ras muliandu. Tetap aku daramindu, ban tedendu man bangku. Suari berngi ijagaindu, mbelin kekelengendu. Nira susah numpang aku, erlebu aku bandu. Minter nusur penampakndu, erban teneng tendingku. Tiga. Ya, jadi mejuah-juah man bandu kam kerina, Moria si kelengi Tuhan. Shalom. Ya, puji Tuhan, banci denga kita ras-ras er-PA i bas paksa enda. Temanta ngergaken Mamre selaku imam i bas jabu. Tentuna enda ikaitkan dengan hari ulang tahun Mamre si pe-25 tahun kan. Jadi tokoh si man renungenken kita, Kata Dibata i bas Perbahanen Rasul 10 ayat 1 seh 8 enda lit kari tokoh si jadi man teladanen kita i bas berngi si sendah. Jadi, Moria si nikelengi Tuhan, ateku ngatakenca bahwa satu hal harus sipahami ketika kita enggo ipasu-pasu Tuhan, enggo erjabu, enda harus sipahami bahwa kita dua jadi sada. Ertina, keberadaan dirindu, Moria, sama dengan keberadaan Mamre. Tapi, i tengah-tengah jabu, lit tanggung jawab kin si harus idalanken. Porsinya Mamre lit dan porsinya Moria lit, enda sebagai tanggung jawab. Tetapi, erganta i lebe-lebe Dibata tentuna sada, kita kan enggo ipersadaken Tuhan. Mbelin kal pengarapen, maka Mamre ngasup ncidahken peran i tengah-tengah jabu. Mamre banci mbereken satu hal yang positif i tengah-tengah jabu. Bage me arapenta, bage kin ya. Jadi, alu bage, masuk kita ku bas renungenta i bas wari si sendah, ini jadi gambaren ya, enda jadi gambaren man banta. Seorang tokoh Kornelius, aku lit telu hal kuidah si jadi man renungenken kita, teladan kita i bas wari si sendah enda terkait ras Kornelius i jenda. Kornelius e me kalak si erjabaten. Kalak si erjabaten enda ndai banci siidah i bas ayat 1. Ia sekalak komandan i bas pasukan tentera Romawi si gelari e me pasukan Itali. Jadi, adina dengan catatan bahwa Kornelius e me kalak si erjabaten, tentuna lit nge pesan i je. Nah, lit nge pesan. Tentuna labo ka kal kerina pasukan e banci erjabaten. Alu bage, sepintas banci siidah lit nge nilai lebih Kornelius enda, sehingga ia memperoleh tanggung jawab lebih besar ataupun tanggung jawab lebih luas dibandingkan teman-teman ataupun rekan sekerjanya. Enda ia si pemena. Si peduaken, si banci siidah i jenda, ia kalak si tutus eragama. Berarti kalak si erkiniteken. E me kuakap pe tujun Moria pusat i bas mensuguhken bahan enda nandangi kita. Uga spiritualitas Mamre, uga peran seorang Mamre dalam membawa seluruh keluarga untuk mengenal Tuhan. Kornelius, i jenda siidah bahwa ia sangat tutus i bas eragama. Enggo ituriken nyonya rumah ndai bahwa pendahinna si ertanggung jawab i bas tanggung jawabna la menghalangi ia tutus erdibata. Ijelasken mami pe ndai, uga ia ertoto dan sebagainya. Nah, jadi i bas teks seterusna, i bas teks seterusna e pe jadi renungen man banta i bas ayat 4. Erkite-kiteken Kornelius memiliki kiniteken ntah sape kalak si tutus, ternyata Kornelius memiliki pengalaman kerohanian bersama malaikat. Ma enda siidah i jenda. Ya, adi labo kam ertoto-toto, tah labo kam lit pengalaman kerohanian, ma bage kin e. Jadi, ia erkiteken ketutusenna, ternyata Kornelius memiliki pengalaman kerohanian, memiliki penglihatan, seh maka i je banci Kornelius pe ipake Tuhan. Jadi, enda ia si peduaken. Si pemena ndai Kornelius orang si erjabaten, si peduaken tutus erkiniteken, ras si peteluken. Enda pe penting kal Kornelius nehken kekelengen, nehken keleng ate, melala kalak musil si sampatina, melala kalak si ndatken nanam kehadiran Kornelius. Mungkin saja i bas kepemimpinenna pe kasih enda tetap itekankenna. Gua nge Moria ma tedeh ngatendu bage Mamre. Tedeh ari. Jadi, erjabaten, erkiniteken, bage pe erkekelengen. Ia si petelu, telu hal si jadi renungenta. Jadi, cuma kekelengen Tuhan, kadang-kadang kam pe labo ka bujur kal Moria ena. Adina melala setoren e, abang nindu, bapak nindu misalna. La kencang lit jabaten, iya nam. Kai perlu terapken, misalna, jadi, tah lit denga kam indikasi e i tengah-tengah jabu. Dalam rangka sada e me kam iperlengkapi i bas wari sembah enda situhuna. Labo ka kal mesti bagi Kornelius perbulangenndu, labo ka keri, iska dung pe enda tuntutndu perbulangenndu lang. Mamre lang. Jadi, situhuna si igambarken bas Pustaka Si Badia. Sura-suranta, Mamrenta erjabaten. Erjabaten e, ana ningku ndai, labo embel-embel erjabaten enda dalam rangka menyatakan tindakan yang positif. Adina sikap si bahan, tentuna lit ibereken tanggung jawab man banta. E makana, alu bage, banci sisimpulken, kerinana nge perbulangen, kerinana nge Mamre e, erjabaten nge, gini ya. Jadi, enggo ia Mamre, enggo erjabaten situhuna. Nah, jadi, labo mesti kal, ula kari gara-gara duit ka kal kari erbahansa kam mehamat ntahsa kurang kehamaten erkiteken finansial. Jadi, Moria si nikelengi Tuhan, kusingetken sekali nari i jenda situhuna. Banci saja Banci saja kai si igambarken i bas Perbahanen Rasul 10 enda langa tercapai. Nah, langa tercapai. Tapi ola ikurangindu tanggung jawabndu i tengah-tengah jabu. Kuogeken sada teks man banta, e me i bas 1 Petrus pasal 3, mari sicek 1 Petrus pasal 3, kai je ikataken Petrus, renungenta enda pe ndai berkaitan dengan Petrus juga kan. Jadi, 1 Petrus 3 ayat 1, "Bage pe kam, o ndehara, patuhlah man perbulangenndu. Sabap adi perbulangen la tek nandangi kata Dibata, banci ia tek erkiteken lagu langkahndu, aminna gia la kam ngerana sengkebabah pe," nina. Jadi, teks 1 Petrus 3 ayat 1 enda menggambarken bahwa dikune langa denga bali ras si igambarken Perbahanen Rasul 10 ndai perbulangen tengah-tengah jabu, ikataken i jenda bahwa Moria harus nehken tanggung jawab. Harus nehken tanggung jawab nandangi Mamre, ras tanggung jawab si isehken i bas 1 Petrus pasal 3 ayat 1 enda ndai. Patuh man perbulangen. Alu la melalasa ngerana, tapi mbue erbahan perbahanen kekelengen. Labo cakapndu e, labo belas-belasndu e, erbahanca ia tek nandangi Tuhan, tetapi lagu langkahndu si mehuli. Bage me ikataken man Moria i bas wari sendah enda. Jadi, Moria si nikelengi Tuhan, ergakenlah Mamre selaku pemimpin, aku pemimpin ningku, ia la imam ngenca. Pemimpin i tengah-tengah jabu, subuk lit jabatenna, subuk la lit jabatenna, subuk lit duitna, subuk la lit duitna. Jadi i je kesempaten Moria ncidahken kekelengen i tengah-tengah kehidupan Mamre. Enggo ndai ngerana ndai dua ya, bahwa ya dari segi institusi pe Mamrenta labo kal bagi ukurta kal enda. Bagi ukurta 100%, denga kal min si akap gegeh Mamre e, si tuhuna lebih dari yang sekarang ini si tuhuna. Jadi, i je ka me pe kuakap dalanta mengevaluasi, labo kukapiti Mamre, tapi dalanta mengevaluasi kerinana, segelahna tuhu-tuhu dalam rangka ulang tahun Mamre si pe-25-ken enda, tergerak kelah min pusuh Mamre enda, ncidahken dirina i tengah-tengah perpulungen. Enda banci jadi bagi ras si ilakoken oleh Kornelius. Aku pe ertoto guna Mamre, kam pe ertoto ka guna Mamrendu. Megiken, jadi Mamre pe siarapken gelahna banci tetap erpengendes nandangi Tuhan, datna kari pengalaman kerohanian bersama Tuhan, e makana malemlah kari atendu, kerina Moria, i tengah-tengah jabundu. Erkite-kiteken Moria mbiar dingen erkemalangen man Tuhan. Ku je me muarana renungenta i bas wari si sendah enda. Jadi bage me kuakap si banci itambahi kami i bas wari enda, selamat ulang tahun Mamre si pe-25 tahunken, enggo ndai ngerana mami ras bibik, makana litlah kari ban inget-ingetken bas ulang tahun Mamre si 25 tahunken enda, gelahna e pe jadi penjemba nandangi Mamre GBKP. Bujur. Dari seh kita ku persembahan, mari sibuka Kitab Ende-enden nomor 364, siendeken kari ayat 1 saja. Kukataken Pulungen Tuhan, marilah ras-ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta. Ertoto kita. Ngataken bujur kal kami man bandu, Tuhan, i bas paksa enda banci denga ras-ras kami ersembah man Tuhan, ibekali i bas kata Tuhan, segelahna turah pemahamen man kami. Hubungen kami ras Tuhan nge si erbahanca ngasup kami ncidahken kekelengen. Subuk bas renungen kami, uga Kornelius banci ncidahken melala hal i bas nampati kalak musil, bage pe Moria i bas wari si sendah enda. Tentuna hubungen ras Tuhan ngasup nehken tanggung jawab ngergaken Mamre i tengah-tengah jabu. Kal kami, Bapa, maka Kam tetap serdahin i bas kerina anak-anakNdu perpulungen Tuhan, segelahna banci pe tetap nggeluh i bas kata Tuhan secara khusus Moria bas wari enda. Totoken kami kerina Moria GBKP tetap mbiar dingen erkemalangen man Tuhan, ata wari paksa pe seh makana turah si mehuli bas kerina jabu-jabu anak-anakNdu. Moria sektor Kolose si enggo ipasu-pasu Kam, si enggo ipersiapken Kam, lako memfasilitasi kami i bas PA Moria i bas minggu enda pe. Tuhan tetap si mereken gegeh ngasupen nandangi Moria sektor Kolose, sehat mejuah-juah ia, seh banci tetap erbage-bage perbahanen si mehuli banci ilakokenna. Kerina pengurus Moria pe banci tetap alu tutus ertanggung jawab i bas mengkelola kegiatan-kegiatan Moria. Bage pe pengurus Moria Runggun, segelahna tetap banci mengkoordinir pelaksanaan pelayanan i tengah-tengah Moria GBKP Runggun Jambi enda. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, i bas pertoton syafaat kami enda. Iendesken kami keluarga kekelengen kami, keluarga Nande Diki Tarigan, segelahna tetap banci gegeh i bas genduari masa-masa pemulihen kedukaan, radu ras kekelengen kami keluarga Nande Farel Sinulingga. Keleng ate Tuhan tetap si nggemgemi kekelengen kami enda. Seh banci erpengendes nandangi Tuhan, imaknaina kerina kai si jadi, ras igejapkenna iakuina bahwa Tuhan nemani engkawali ia sepanjang kehidupan kami. Bujur, o Tuhan, itotoken kami pe kekelengen kami si dalam proses pemulihen kesehatan. Kekelengen kami, tua Bapak Nanda Sembiring, Bapak Oke Ginting, Bapak Geral Tarigan, Bapak Melinka Sembiring, Bapak Sentosa Sinulingga, Bapak Sentosa Sinukaban, kekelengen kami Diaken Emeritus Nande Suraninta Sitepu, Nande Viola Sitepu, kekelengen kami Bapak Kevin Barus, si bas paksa enda dalam proses pemulihen. Tah lit denga kang teman-teman kami bas proses pemulihen, desken kami kerina man bandu, segelahna semakin sempurna kesehatan daging kula kekelengen kami. Tuhan, totoken kami pe kekelengen kami Carlos Sinulingga, i bas paksa enda dalam proses penulisan skripsi. Tuhan si mereken hikmat nandangi ia, subuk i bas menuratken isi pikirenna, hasil ia ndatken ilmu selama studi, bage pe mereken kecerdasen nandangi kekelengen kami Carlos, guna menjalin hubungen ras dosen pembimbing. Segelahna bas paksana, sewaktu si lanai dekahsa, banci kerina erdalan alu mehuli, idungina tulisen skripsina, ipertanggungjawabken melalui sidang, ras banci ndatken ulih si mehuli. Bage pengarapen kami, Tuhan si mereken semangat si mbaru, segelahna banci pe berangsur-angsur isuratkenna buah pikirenna bas skripsi enda. Bapa kami si ni Surga, itotoken kami pe keadaan teman-teman kami perpulungenndu si i Tanah Karo, kite-kiteken melala bencana si ialakenna genduari, enda pe endesken kami man bandu Tuhan, segelahna semakin tangguh, bage pe erpengendes nandangi Tuhan. Mungkin banci saja perekonomian pe banci goncang, tapi tek kami bahwa enda kerina jadi peringeten nandangi kami, uga Tuhan ngingetken kami, segelahna tetap erpengendes nandangi Kam. Sampati kerina teman-teman kami, anak-anakndu, perpulungenndu si lit i Tanah Karo secara khusus, segelahna banci tetap erpengendes nandangi Tuhan. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami bas PA enda, aloken Kam, ajarindu gerejandu makeken persembahen enda jadi kebayaken i bas pelayanan rumah Tuhan. Tambai gegeh ngasupen man kami maka erbeluhna kami ersembah man bandu pe. Kerina tim ahli, para ahli i bas ndatken vaksin virus corona dalam masa pengujian genduari, enda pe endesken kami man bandu, segelahna banci ipakeken Guna kinulin kami bersama kerina anak-anakNdu. Bujur Tuhan, alemi Kam kami i bas dosa kami, gelahna metunggung tetap kami igelari anak-anakNdu pe. Dengkehken pertoton kami enda Bapa, reh kami man bandu i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Bujur PA Moriata enggo dung i bas berngi enda, bujur man kam pendeta kami, bujur man kam senina kami Moria i japa pe kam ringan, mari sijaga kesehatenta. Salam sehat man banta kerina, bujur ras mejuah-juah. Dialog.